Ma, oh, nang le dapo. Nang le dapo mati. Birthday lo. Happy birthday. Si Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Tangte don marli atum, nanglitum thumbnail along kelang pen pusitame nanglitum chinipo. Anot abang ke nanglitum labangso All Assam Artist Meet, Guwahati alongsi labangso ajaimek padoponlo. Si non abang ke nanglitum kedam rapet ilitum kachinghon ai Karbi Anglong artist pupunu lahai. Hai. Lalo lapen ke ani karek lo, Lunsepi Karbi Anglong along pen asi jumesen alang ka. Kardom, ini nih. Kardom. Non abang ilitum dak non abang ke bang thombar apen lo lasi. Non akehaipo, akehaipi atum ta vang voi lo hajir kendeng pen. Jadi, ini nangli lun kai mani ada. Lapen ke non abang ke nelitum don rapet punu lo, alangli ahin pen nelitum labangso pini kedamji alam aputhak ethe theni nangpathan ponlo na. Kardom, Ruka Vlog kelang do-an akorte ingjir aphan ta nelitum non All Assam Artist Meet Guwahati along kebar po pulo. Lasi kadokave la Ruka Vlogs kelang do-an akorte ingjir aphan ta la Ruka Vlogs along subscribe kelang pulote like lapen subscribe pidun tha. Neli ahin pen chinilo, kardom. Si choro lo. Non abang ke nelitum gari kanghong cholo ya. Lasi kopi pima pini labangso Guwahati kedam a-vlog abang mane a-video along abang nangtum kecheng pen kejut pen nanglang do pusi ning thelo lapen ke kosonson ma keklem kedam hadak neli nanglitum aphan nangklang pidun apo. Tangte nangdun bom dei. Ke non ma Kheroni pen nelitum barpo. Arleng chetong bom ya, lasi arlo kosonson ma nangpaklang po. Jo, jo, jo. Kardom mo. Kardom. Pini barpo ke? Guwahati. Pini asai kedung lo ma? Asai kedung ke la artist ban pulo, lunsepo lunsepi atum mana de, sorkar aron atum pen certificate pi tang. Chomthum nang koyat lo. Guwahati. Pen ke nangpaklang pon po, jo, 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 puta ke happy lo. Puta ke happy lo, lunsepi lo, puta lunsepi lo. Kalang. Lagi kerik lo, lagi happy lo. Pengen punya salah. Pengen non kachethap an bang la an ya, dak Kheroni pen bari bang. Bang bom lo, bang bom lo, bang bom lo. Bang bom, bang bom lo. Bang bom lo, bang bom lo, bang bom lo, bang bom lo. Yoi. Pini abang. Lu birthday lo. Happy birthday. Kalang lo. Bang bom lo, bang bom lo, kardom. Bore lagi ulta aku ya. Kardom, kardom, kardom. Kardom. Lagi. Ale bang bom lo, bang bom lo, bang bom lo, chingvai terang lo. Ochi. Ni ha, coba di, ya dulu. Mama lah, ha? Ini dari tiba tiba lo beni kangen di tiba. Lagi oversize lo. Oke, nelitum kedam. Oh, yo, pasar lo. Bang, nelitum kachinghon mai. Coklat, coklat bawa sih. Bisa lo. Arju bom ko alangli lun ke. Dopik lo yo. Aleng tulang ma, blue dak pen thap ni. Blue di. Receipt itu ho. Mas apa long? Non abang adim nanglelo jo, lahelo jo. Hala abang netum kevan agari lo, Santi gari. Nangle ke nangle chit lo, ma an kangchir abang dolo jo. Salo ni. An kangchir lo. Lam ningsing nung tipin. Salo nangle chit lo, ma. Bili ke la methang asai pulote arnisi an chuchit ta dun pamone da. Cholongpo non beseng kemam lo, an cholongpo. Ni kiri an chir lo ma. Chir che. Chir che ni. Ini ma. Ne ke mat, apa dia? Lan channel ami ta lak ong deh. Iya, boleh. Oh, itu mantap. Sana madam. An chir lo ma. An chir pin an. Kor do ulo ke. One end aja. Nangle madam. Nangle, nangle ada lo, non abang an kangchir si ekdom langsung ta. Non pini dak Guwahati nangle rong abang ke, ilitum Karbi pindeng sumpot ak ta pi jo, mo pen theklong saran abang jo, pu alangli ta. Seleng, uhu, Karbi choi, nangchingthang lep lo. Itum Karbi pindeng sumpot kelang me-ong jo bang. Adang nangkanghong. Assamese atum madam atum anta mohor chenep lo jo. Solo ma, non labangso bag han nangkepudun ni ya? Laso bag tu ke han bazar kuri phane pakka lo lagi. Iya, la nini bag ke. Iya, lo, lo. Long lapu, banglen, banglen lo. Non bai laso identity card la laso. Santi Teron. Lap, lap lo pute, non bai chorang le chorang bo, ale chorang bo, kachirong lo lama, ilo ping mati ha West Karbi Anglong pen non dak Guwahati. Guwahati ta tok an thulai jo. Oi, besa. An kachir chirong lo. Non ke identity card chirong lo, lo, lo. Jo, neta chitiar lap lo. Toklo, toklo, one pum pum. An chirong lo ma. An chirong po. An chirong po ma. Jo, hala jo, koma ta card dei. Solo ong. An chom na osa. Pakka lo ma non ne? Pakka lo ekdom. Koson laso bag ani pudun ni ya nangli ya? Jamrong lo. Kali nangli ning kangsam pen koson lo pudun ni ya lahan. Kachoro pajir tha. Nung elo apot iso vet ta me choro lo. Oh, ya, nelitum kedam po jo. Identity card sob chevek lem dan lem lo. Itu yang. Atau mane nanglitum ma chinilo ke. Karbi Anglong pen nong nam jo thangnai artist lo, alanglitum si labangso artist meet nangchetong lo. Mepikpik dei. Asi jume song song the arje tame pik. Ilitum kachinghon nai. Ake hai Sarthe Rongpi bisa ladak nanglelo. Koson lo sir, dak nangle pen ne? Ha? Koson lo nangli dam ma? Nangli dam. Arju Tamaria lo, nanglitum. Arju lo, ha? Tamaria lo. Tamaria lo. Pen itum arje kemenei, lapen arje kemenei, bola ni nanglelo. Nangli dam ma? Oh, nangli dam. Nangli dam ma de. Buat pen. Non abang ke nelitum dak ani cholo jo, lunch a-card longlo jo, si la nangpilo ladet pensi nelitum pudun nangpo, nang lang bom lapu dei. Oh, non abang ke kelut po. Ladak bai card receipt atum lo. Thik si. Arleng do tangte. Non abang ke chui atum Karbi Anglong pen kedam. An chumai bai lo. Tu laso artist ke abang ikpik dei. Non bai chotang-et pen lapusi vang vang lo, bono chotang-et atum dei. Pusi vang vang lo dei. Oh, ladak lo meeting lo po.